بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла долу жайна доьшуш дара вай, 40 хьадис джихӀад дуьйцуш долу, шайх Сулайман бин Насир Алвани. ТӀаккха тховса ворхӀалгӀа хьадис ду. ХӀара хьадис доккха хьадис ду хӀара. عن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Бурайдас дуьйцу шен дех, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла, Элча вара хьуна, боху цо. Элча вара, إذا أمر أميرا على جيش أو سرية, ша цхьана эскар тӀе ша дӀабохуьйтуш болу шен муджахӀидашна тӀе цхьа амир хӀоттийча, Элча вара хьуна висет деш, أوصاه في خاصته بتقوى الله, къаьсттина АллахӀах кхерарца висет дора хьуна цо цу амирига. ومن معه من المسلمين خيرا, шеца болуш болу бусулбачу нахаца дика хила олий, висет дора хьуна цо. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьа тоба йохуьйтучу хенахь гӀазоте, тӀаккха джайша я сарията, джайша дуккха а эскар ду иза, сарията виъ бӀаьрниг кхоччуш волуш волчех сарият олу, тӀаккха джайш кхин а дукхаверг ву, 400-ал совверг, цунах джайш олу, оцу 400 кхин кӀеззиг болчарах сарият олу, тоба ю иза йохуьйтуш йолу. Ша оцу тобанна тӀе амир хӀоттийча, Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, висет дора оцу амирига АллахӀах кхерарца, шеца болуш болу бусулбачу нахаца дика хиларца, шеца цхьаьна болуш болу, шен куьйга кӀелахь болуш болу муджахӀидашца дика хиларца, цаьрца кӀеда-мерза хиларца висет дора Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم قال, цул тӀаьхьа олура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اغزوا بسم الله في سبيل الله. АллахӀан цӀарца гӀазот де аша Делан новкъахь. АллахӀ хьахавеш, АллахӀана тӀе болх биллина болуш, и ницкъ АллахӀигахь буй хууш, толам луш верг АллахӀ вуй хууша, и АллахӀан цӀарца гӀазот де аша Делан новкъахь. قاتلوا من كفر بالله. Аша тӀом бе аша АллахӀаца керстаналла дина хилла волуш волу стагаца, массо а керста стаг юкъавогӀу. اغزوا ولا تغلوا, гӀазот де аша, ولا تغلوا, гӀулул ма е, гӀулула гӀанимат юккъера хӀума лачкъор ду. И гӀанимат оцу муджахӀидашна юккъе дӀасаекъале, цу юккъера хӀума хьа ма эца, боху Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьаэцара доккха къа хилара хьадисашкахь билгалдина. ولا تغدروا, ямартло ма е, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча бусулба стага ямартло еш вац, делахь а тӀам тӀехь хӀиллай лелош ду. Цундела хӀиллай, ямартло ша баш-башха ши хӀума ду и шиъ. ولا تمثلوا, къизалла ма лелае, боху, дакъана тӀехь. Вийна волуш волу стагана тӀера бӀаьрг боккхуш, мара боккхуш, лерг доккхуш, цуьнан тӀера меженаш йохуша, къизаллаш ма лелае, боху, дакъана тӀехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولا تقتلوا وليدا, жима бер ма де, бер, зудабер делахь, божабер делахь а, кегий бераш ма дайа, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кху юккъе зударий боху, тӀаккха цхьанне хӀуманна пайденна боцуш болу баккхий нах боху, нагахь санна цхьанне кепара уьш тӀамна гӀо деш бацахь. И зуда, и воккха стаг, уьш тӀамна гӀо деш бацахь, шайн мнение аларца или ахчанца, муьлхха а долуш долу агӀор уьш гӀо деш балахьа, тӀаккха байъуш бу уьш. Цул тӀаьхьа ара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долуш долу весеташ дош. Къематде даллалц джихӀад деш болуш болчу нахана хаза хила долуш долу масал долуш, Элчано дина весет дора тӀом беш йолчу тобане. وإذا لقيت عدوك من المشركين فادعهم. Хьо мушрик стагана дуьхьал кхаьчча, мушрик нахана шаьш дуьхьал кхаьчча, кхаа хӀумане кхайкха уьш. ХӀаъ, уьш бусулба дине кхайкха, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإذا لقيت عدوك من المشركين, мушрик нах волуш волу хьайн мостагӀа хьо дуьхьал кхаьчча, уьш бусулба дине кхайкха. Хьадисехь билгалдолу мушрик стаг мостагӀа хилар бусулбачу нехан. فإن أجابوك فاقبل منهم وكف عنهم. Нагахь санна цара хьуна жоп лохь, бусалба дин шаьш тӀеоьцу аьлла цара жоп лохь, къобалде цаьргара иза, Ӏадбита уьш, бо элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча бусалба дин тӀеэцча, бусалбачу нахана долуш дерг ду царна. Бусалбачу нахана долуш дерг ду оцу керста нахана бусалба дин тӀеэцчал тӀаьхьа, уьш бусалба хилчал тӀаьхьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа бакъо яц цаьрца тӀом бан. ثم ادعهم إلى التحول من دارهم إلى دار المهاجرين. Цул тӀаьхьа ахь уьш кхайкха, цара шайн мохк битара, мухӀажирш болчу махка уьш хьабахкар. ХӀара пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь болуш болу наха иман диллича, Маккара Мадинате хӀижрат дар важиб хилла ду, хӀунда аьлча Макка дарул куфр хилла, Мадинат дарул ислам хилла, бусалбачу нехан махка дӀавахар важиб хилла ду цунна. Делахь и хӀижрат къематде даллалц дӀахедаш дац аьлла, Ӏеламчу наха хӀижрат хир долуш ду, бусалба нехан махка вахар, керста нехан махкара дӀаваьлла, бусалба нехан махка вахар. وأخبرهم أنهم إن فعلوا ذلك, ахь цаьрга дӀахаийта, нагахь санна цара и хӀума дахь, فلهم ما للمهاجرين وعليهم ما على المهاجرين. Оцу нахана, бусалба дин тӀе а эцна, цул тӀаьхьа хӀижрат а дина, Мадинате хьабаьхкина болуш болчу нахана, царна ахь дӀахаийта, мухӀажиршна долуш долу хӀума а хир ду царна, гӀанимат ялахь а, кхидолуш долу сагӀа далар далахь а, закат далар далахь а, хӀума а хир ду царна, وعليهم ما على المهاجرين. МухӀажиршна долуш долу цхьа наказание ян езаш, цхьа бекхам бан безаш цхьа хӀума царна хилахь а, иза царна долуш дерг хир ду царна. Дика а, вон а мухӀажиршна хуьлуш дерг хир ду царна, цара и болх бахь. فإن أبوا أن يتحولوا منها, уьш шайн махкара оцу бусалбачу нехан махка хьабахкарх уьш бух кхетахь боху, فأخبرهم, ахь цаьрга дӀахаийта, أنهم يكونون كأعراب المسلمين يجري عليهم حكم الله. Ахь цаьрга дӀахаийта, уьш кхин болуш болу аӀрабаш, оцу аренашка Ӏаш болуш болу, гӀалан, Мадинатан арахьа Ӏаш болуш болу аӀрабаш санна хир бу хьуна уьш. Царна тӀехь АллахӀан хьукма а лелаш. الذي, и хьукм ду иза, يجري على المؤمنين, бусалбачу нахана, муъминчу нахана тӀехь лелаш долуш долу АллахӀан хьукм лелаш. ولا يكون لهم في الغنيمة والفيء شيء. Царна гӀаниматангахьа а, файангахьа а, тӀаккха гӀанимат тӀом беш хьаяьккхинарг ю, файа керстанах бовда а бевдда, керъеанарг ю тӀом ца беш. Оцу шина хӀумангара дакъа хир дац хьуна царна боху, цара хӀижрат дина уьш хьа ца бахахь, хӀунда аьлча хӀижрат дина, джихӀад деш хила боцуш болчарна гӀаниматаха дакъа луш хила дац. Цундела уьш нагахь санна оцу хӀижрат ца деш уьш бух кхетахь, царна гӀанимат юккъара, фай юккъара хӀума хир дац хьуна боху. إلا أن يجاهدوا مع المسلمين. Бусалбачу нахаца цара джихӀад ца дахь. Яъни бусалба нахаца цара джихӀад дахь, тӀаккха гӀанимат хӀума а хир ю хьуна царна, цара иза ца дахь хир яц хьуна царна. ХӀунда аьлча гӀанимат тӀом бинчу нахана, тӀом бинчеран хьакъ ду иза, оцу тӀом бинчу нахана юккъахь дӀасадоькъуш. فإن هم أبوا, уьш бух кхетахь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш бух кхетахь, яъни бусалба дин хӀума тӀеэцар уьш бух кхетахь, فسلهم الجزية, джизйат еха цаьрга. Джизйат еха цаьрга, فإن هم أجابوك, цара хьуна жоп лохь, فاقبل منهم وكف عنهم. Цара хьуна жоп лохь нагахь санна шаьш джизйат лур ю, шаьш реза ду цу хӀуманна аьлла, сийсаз болуш, вахьтевӀина болуш бусалбачу нахана хьалха, цара джизйат елла уьш реза хилахь, къобалъе цаьргара джизйат, Ӏадбита уьш боху Элчано. فإن هم أبوا, нагахь санна и джизйат яла уьш бух кхетий, джизйат яла уьш реза ца хуьлий, فاستعن بالله وقاتلهم, АллахӀигара гӀо а лохуш тӀом бе цаьрца боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела керстага бусалба дин тӀеоьцу цо, ши агӀо ю оцу керстаган. Я бусалба дин тӀеоьцу цо, я бусалбачу нахана джизйат луш, бусалбачу нахана дан луш, бусалбанийн территори тӀехь шен тап аьлла Ӏад Ӏа иза. Шен тап аьлла Ӏад Ӏа иза, шен дин ца кхайкхадо цо, я хьарам долуш долу хӀуманаш ца леладо цуьнга бусалбачу нехан латтана тӀехь. Бусалбачу нахана дан луш Ӏа и бусалбачу наха иза ларво. И нагахь санна и ши хӀума цо ца дой, кхолагӀа цхьа а некъ бац цуьнца тӀом бар доцург. ТӀом бе боху цуьнца Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа боху: وإذا حاصرت أهل حصن. Ахь нагахь санна го бахь, окруженияхь, оцу мушрикнех, оцу керстанех цхьана гӀаппан, крепостан, аша окруженияхьа, فأرادوك أن تجعل لهم ذمة الله وذمة نبيه, царна нагахь санна лаахь, цара дехахь хьоьга, АллахӀий, элчан чӀагӀо е шайна, АллахӀигара, элчан чӀагӀо е шайна алахьа, فلا تجعل لهم ذمة الله وذمة نبيه. АллахӀа а, цуьнан элчанна а чӀагӀонах чӀагӀо ма елахь царна, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀунда? ХӀинца билгалдолу: ولكن اجعل لهم ذمتك وذمة أصحابك. Ахь царна чӀагӀо елахьа, хьайн чӀагӀо а, хьайца болуш болу накъосташийн чӀагӀо а елахь царна. ХӀунда аьлча, فإنكم إن تغفروا ذممكم وذمم أصحابكم, нагахь санна аша шаьш йина йолуш йолу чӀагӀо аша йохаяхь, шуна юккъара цхьамма шун чӀагӀо йохаяхь, я хьан накъосташа йина йолуш йолу хьан накъосташийн чӀагӀо цхьамма йохаяхьа, أهون من أن تغفروا ذمة الله وذمة رسوله. Иза аттахо ду хьуна АллахӀан гергахьа, ахь АллахӀа а, цуьнан элчанна а чӀагӀо йохочалла а. И бохург хӀун ду, доцца аьлча, окху хьадисо хӀун гойту? Масалан, керстаго хьайга барт бе алахь, тхоьца барт бейша, тхуна цхьа дош лойша алахьа, хӀара ас беш болуш болу барт а, хӀара чӀагӀо АллахӀигара а чӀагӀо ю шуна хӀара алий, чӀагӀо ма елаш боху, хӀунда аьлча оцу бусалбачу нехан тобано и чӀагӀо йича, АллахӀ чӀагӀо ю хӀара аьлла цара и чӀагӀо йича, юха цу юккъара цхьамма нагахь санна и чӀагӀо йохаяхьа, АллахӀ чӀагӀо йохийнарг хуьлу цунах. Иза доккха ду иза. Амма хӀара чӀагӀо оха шуьца барт бийр бу тхайна нийса хеташ долчу хӀуманна тӀехь хӀара, тхоьгара тхан мнение ю хӀара аьлла, белахь боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь беш болуш болу барт. ХӀунда аьлча и санна долуш долчу хьолехьа, оцу стагигара цхьа хӀума галдаьлла, оцу стаго оцу бусалбачу нахана юккъа и барт бохахьа, тӀаккха оцу адамаша бохийна барт хуьлу иза. Бусалба динна цӀена хуьлу цунах, бусалба динана Ӏоттар яр ца хуьлу цуьнгахь. Цундела окху хьадисехь хӀун билгалдолу? Бусалба нахана юккъехь волуш волу, я бусалба нехан тобанах волуш волу цхьана стаго, или цхьана жамаӀат, цхьана тобанца волуш волу цхьана муджахӀидан юккъара цхьа гӀалатло цунах яьлча, масалан, тахана цхьайолуш йолчу наха ма-диццара, и до амиран тӀе хьаладогӀуш дац иза. Я бусалба дина Ӏоттар еш яц цунах. Оцу юккъара цхьана бусалба стаго цуьнгара цхьа ледарло яьллера аьлла, уьш-м ша берш иштта бара олуш дац цунах. Кху хьадисо гойту иза, иза ца хилар. ХӀунда аьлча цундела кху хьадисо кхин хӀун гойту, бусалба динана, тӀаккха АллахӀан хьокъехь долуш долу хӀума, хӀума алайтарх, хӀума а ца алойтуш, хьайна хӀума алайталахь, хӀунда аьлча хьуна хӀума алара, иза дайхо ду хьуна АллахӀан хьокъехь хӀума олучалла а, я бусалба динан хӀуман хьокъехь хӀума олучалла а. Цундела шаьш еш йолуш йолу чӀагӀо АллахӀан цӀарца, АллахӀ чӀагӀо ю бохуш шайн яа яй, и ма делаш, цул тӀаьхьа йохайча иза дика хир дац боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإذا حاصرت أهل حصن, хӀара цуьнах тера догӀуш ду, аша оцу керстанех оцу цхьана крепостан го бахьа, فأرادوك, хӀара хьоьга бохуш деш долу къамел элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу амирига деш весет дора, хӀунда аьлча амир а оцу тобан хьалхаваьлла стаг ву иза, тӀаккха оцу массаьрга деш санна хуьлу иза. ТӀаккха боху элчано, аша цхьана керстанех тобанна го бахьа, яъни керстанеха крепостан го бахьа, فأرادوك, нагахь санна царна лаахь, оцу керстанахана тӀаккха цара дехахь, царна лаахь, أن تنزلهم على حكم الله فلا تنزلهم على حكم الله. АллахӀ хьукман тӀехь саца цара хьайга алахьа, ма сацалахь боху элчано. Нагахь санна АллахӀ хьукм де тхуна юккъе алахьа цара, ма делахь боху царна АллахӀ хьукм. Хьайна нийса хеташ долуш долу хьукм делахь царна боху АллахӀ. ولكن أنزلهم على حكمك, хьайн хьукм делахь царна. Яъни кхо иджтихӀад дар гойту кхо. Стаго цхьана хӀуманна тӀехь цуьнгахь Ӏилма далахьа, шегахь долуш долчу хӀуманца, шегахь долуш долу Ӏилманца, шена нийса хеташ долчу агӀорца хьукм до цига. ХӀара хьукм дийр ду ас кхуза аьлла, я шу байа беза аьлла хета суна, ас шу бойур бу аьлла, я шу Ӏад буьтур бу ас, хӀара сан решени ю аьлла, иштта хӀума делахь боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара АллахӀ хьукм ду ас шуна юккъехь деш дерг аьлла, цул тӀаьхьа и АллахӀ хьукман цхьа хӀума оцу дохадахь, я цхьа хӀума галдалахьа, АллахӀ хьукма галдаьккхина ца хилийта. ТӀаккха иштта кху хьадисехь вайн билгалдолу АллахӀ хьукма массо а хӀумангахь а хилар. Мел кӀеззиг долуш долчу хӀумангахь а АллахӀ хьукам хилар. Цундела керстанехан, тӀагӀутийн законашка бусулба нах хьашт ца хилар къеггина билгалдолу, тӀам тӀехь мостагӀчуьнца барт бечахь АллахӀа хьукм дар, кхидерг массо а меттехь а АллахӀа хьукма долуш ду, хӀунда аьлча пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأرادوك أن تنزلهم على حكم الله». Хьо нагахь санна АллахӀа хьукм дан царна лаахь, АллахӀа хьукм ма делахь боху, и санна йолуш йолчу меттехь. Хьайгара делахь хьукм, хьайн нийса хеташ долу хӀуманна тӀехь иджтихӀад дан я къахьегалахь боху, хӀунда аьлча иджтихӀад дина иза нислахь ши ял ю цунна, иджтихӀад дина иза галвалахь шен хьукмангахь цхьа ял хир ю цунна. ТӀаккха элчано боху, и хӀунда боху цуьнга, шен хьайн хьукм делахь: «فإنك لا تدري أتصيب حكم الله فيهم أم لا». Хьуна ца хаьа хьуна боху, хьо оцу хӀумангахь АллахӀан хьукманехь нислур ву хьо я нислур вац хьо. То есть оцу решенингахь, оцу шайна юккъехь аша деш долуш долчу хьукмангахь, ахь АллахӀо ма-боххара хьукм до, ца до, хьайна хьуна хуур дац хьуна бо билггал и хьукм дан. Хьо может галвала а мега бо элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, может нисвала а мега бо. Цундела хьайгара иджтихӀад царна хьукм делахь, хӀунда аьлча хьо галвалахь, цхьа ял ю хьуна, ахь иджтихӀад дина хьо нислахь, ши ял ю хьуна. Иштта доккха хьадис ду хӀара, имам Муслима далийна. والحمد لله رب العالمين.